Uggúa báiye sual gorédde, honó uggúa maincé kurbani goríbolla bóli uggúa januar kini loiyé, íba goru ók, otóba moóic ók, otóba sóol ók, otóba uñth ók, ze honó uggúa januar kurbani goríbolla bóliyóre niyot goríyóre kini loiyé. Kini lonor baade hóthat gorí góror maze raikké dé cómot kurbanir januar gúa añzi giyé goi. Éne óide óile éttor maze abar manúic íbattún kurbanir januar ar uggúa kiniyóre kurbani gorá foribó né náki noforibó? Endilla ekkán sual uggúa báiye goijjé, sual íbar juab óibo dé, kurbanir januar ze manúiccúaye kinné, manúic íba dui dhoilla óit fare. Ek nombóror maze zibáye kurbanir januar kinné, íbar uore kurbani wajib óit fare, otóba íbaye kurbani gorédde nofóli ebadot hísafe, mani nofóli touror uore kurbani gorédde en óit fare, mani nizor uore wajib nóoiyo, ene kurbani gorédde suafor uddicce, endilla óiye dé óile, tóile dui bák. Zodi manúic zibáye kurbanir januar kiniyóre añzai felaiyé, manúic íbar uore zodi kurbani wajib óiye dé en manúic óiye dé óile, éttor maze íbattún ar uggúa januar kiniyóre kurbani doonnán wajib. Yáni manúic íbattún ar uggúa januar kiniyóre kurbani diya foribó hámaha, zodi kurbani wajib óiye dé endilla manúic óiye dé óile. Tóile ehón gorif óiye dé óile kurbanir januar íba abar kiniyóre íbattún doonnán wajib noó. Mani goribottún zodi kurbanir januar añzi giyé dé óile kurbanir januar ar uggúa kiniyóre doonnán wajib noó, tobe dito saádde óile faribó. Dito saádde óile faribó. Tóile tobe hotá óilde, zodi gorife dibolla bóliyóre ar uggúa kurbanir januar kinné, kinonor baade saádde hóthat goríyóre kurbanir januar age kinnil dé íbayó tuai faiyé. Éne óiye dé óile zibár uore kurbani wajib noó, endilla gorif óiye dé óile íbattún januar dunúa kurbani doonnán wajib. Dunúa di fela foribó. Kiyá? نفل بشروع واجب شود. Ekkán jiníc goribe íbar uore wajib no accíl dé ekkán jiníc, íbaye dibolla zettót maze niyot gorí kinnil, íba abar zettót faiyé, agor gúaye diya foribó íbattún, foror gúaye diya foribó. Zodi tuangore zodi agor gúa tuai faiyé dé óile, foror íbayó kini ainné dé óile, éttor maze ze honó uggúa dile ói zaiboi, dunúa diya no foribó tuangorottún. Tuangor mani zar uore kurbani wajib óiye íbattún. Ei hísafe, tóile onor tuangore zodi kurbanir januar ar uggúa kini anonor baade abar foror gúaye fadde óile, age kinné dé íbaye fadde óile, foreyó kini ainné dé óile, éttor maze tuangore zibá mone saá íba di faribó. Agor gúa dito sailé faribó, foror gúa dito sailé faribó. Tobe hotá óilde, zodi agor gúa dito saádde óile, yíanor maze honó sual nái. Mani age zibá kinnil, íba uá faiyé, íba di felto sar, honó sual nái. Zodi foror gúa dito saádde óile agor gúa bad diyóre, éttor maze sual asé dé, agor íba loi, foror íba loiyóre, damor maze bec kom né náki borabor, yían saá foribó. Zodi damot borabor óiye dé óile honó osubida nái. Bec kom óiye dé óile, agor gúar dam zodi foror gúattún baré bec óiye dé óile, zeddúr foriman beci, eddúr foriman thiañ ún Allar rastar maze fokir miskinore sodka gorí di fela foribó. For example, age kinné dé januar íba 1 lak thikka, fore kinné dé januar íba óilde 90,000 thikka. Éne óiye dé óile foror gúa januar zodi dito saádde óile agor gúattún baré 10,000 bec kom ór. 10,000 thiañ zibá bec ór, íba uá fokir miskinore íbattún sodka gorí di fela foribó. Ei hísafe kurbanir januar añzedde óile, gorif ódde óile, ar uggúa kini doonnán wajib noó, dito saádde óile faribó, tobe dito saádde óile faribó dé añsá, kini anonor baade agor gúaye zodi fadde óile gorifottún dunúa diya foribó, tuangorettúno onor añzi zonor baade ar uggúa anonnán hámaha wajib. Zodi kini anonor baade agor gúaye faiyé dé óile, éttor maze ze honó uggúa dile faribó, dunúa doonnán wajib noó. Tobe doonor maze zibá mone hoó íba di faribó. Agor gúa zodi dedde óile honó sual nái. Foror gúa dito saádde óile agor gúar loi dam loiyóre mil asé né saá foribó. Dam zodi mil asé dé óile honó osubida nái, mil nái dé óile agor gúattún baré zodi bec óiye dé óile honó osubida nái, hom óiye dé óile éttor maze agor gúattún baré zeddúr hom óiye, eddúr foriman Allar rastar maze fokir miskinore thiañ ún sodka gorí di fela foribó. Acá gorí eddúr óile buzí faijjí. Dui nombor sual gorédde ar uggúa báiye, zodi kurbanir januar mori giyé goi, bazarottún kini anonor baade kurbanir januar zodi mori zargói dé óile, éttor maze yó onor kurbani januar zibáye kinné manúic íbar uore kurbani wajib óit fare otóba mustahabi turor uore kurbani gorédde en óit fare. Zodi wajib óiye dé óile éttor maidde íbattún areggúa januar kini aníyore kurbani donnán wajib. Ar zodi gorife kini ainné dé óile éttor maidde íbattún areggúa januar kini aníyore kurbani donnán wajib noó, tobe dito saádde óile faribóu, donnán lazem noó. Acá gorí hotá yíano buzí faijjó. Tin nambár sual óilde, honó ekkán góror maidé sairgúa fañssúa bái eksáte bosobas goré. Tóile ítarar bafó zodi notáke dóile, baf accíl de cómot maidé cómbottí bák nogoré, yía bafe biyakkúnor fokkóttun uggúa kurbani goittó, bekkún ek bátot, ek platformor maidé accíl dé tolla cómbottí bák no accíl. Bafe uggúa kurbani goríyoré adai gorí di félaitó. Ehón baf mara zonor baade fañsó bái otóba só bái bekkún ek bátor maidé táke, ítara hamani bekkúne hamada asá bekkún ek bátor maidé. Eén óiye dé óile tará ki kurbani bekkún mili uggúa dile ói zaibói? Náki zar zargúa tattú sirá sirá diya foribóu? Eén hoiyóre honókiye sual goijjé, tar juab óilde, óde zodi tará fañsó bái otóba só bái asé otóba 10 bái asé, bekkúnor zodi milkiyot forók forók óiye dé óile, eéne bát fúañti há dé, hamanir maidé zar cómbottí te zoma dé, zar córonor te kine dé, zar thiañ te zoma dé, eén óiye dé óile éttor maidé ítarar uore kurbani wajib óiye né saá zaibóu. Ala sabilil bodoliyot, yáni fottíek zonor uore zodi kurbani wajib ói, fottíek zonottún ek barat ek barat kurbani gorónnan wajib. Ar zodi ér bútottún fañs zonottún tin zonor uore kurbani wajib óiye, nesabor malik óiye, ar dui zon nesabor malik nóoiyo, eén óiye dé óile tin zon ziínottún nesabor malik óiye uá, ítarattún kurbani gorónnan wajib óibou, ó dui zonottún kurbani gorá noforibóu. Kiyá? Ítara eéne ek bátot há de añsá, zar zar cómbottí tattú tattún ki dúa, sirá sirá de tolla bóliyore, zar zar uore tattú tattú kurbani wajib óibou dé. Tobe bekkún ejtemai turor uore zodi uggúa kurbani dito saádde óile, éttor maidé kurbani adai noóibou. Ótolla fottíek zonor mikká saá zaibóu, zar cómbottí tattú zodi nesab foijjonto foóñsedde óile, éttor maidé zar zar bote te te uggúa uggúa kurbani dibou, mani ek barat ek barat kurbani dibou. Bekkún ejtemai bábe kurbani dile kurbani adai noóibou. Ar zodi eén óiye dé óile kiyólla, zodi fañsó bái otóba só bái, 10 bái ziín ek bátot há, ítara baf moronor baade cómbottí aijjó bák nógoré. Cómbottí bekkín ekí platformor maidé asé, aijjó foijjonto bák nóoiyo, bekkín ek zagat, dóro, 10 bái mili ekkán duan goré, bekkín ér bútore, otóba 10 bái mili zaáñ cóna candi asé, aijjó bák nógoré. Eén óiye dé óile, éttor maidé tará bekkún ek bungor moto dé tolla bóliyore, baf táite zendilla accíl endilla de tolla bóliyore, bekkúnor fokkóttun uggúa kurbani dile ói zaibóu, mani ek barat dile ói zaibóu goi. Acá gorí eddúr óile buzí faribóu. Sair nambár sual óilde, zodi honó uggúa maincé kurbani januar kinné, kinné dé januar íba dahá zadde gai goru óuk, otóba uggúa gaáin sóol óuk, otóba onor uggúa gaáin uth kinné, kinonor baade saádde íbar ulánor maidé dut asé. E mosálagan añárar cómazor maidé bicí wake óiya. Mani kurbani januar zibá kinné íbar ulánor maidé dut furaiyá. Ehón tuñí 2 din age kinnó otóba 5 din age kinnó, eén óiye dé óile ehón kurbani januar íbar dut ín duiyóre tuñí hái faribá né? Dut ín dui faribá né? Córiyote hoódde dut ín duiyóre tuáñlla hoónnan jayes nái. Zodi honókiye betáre hái felaiyé, hái felaiyé dé óile zeddún dut háiye, zeto kezi háiye, éto kezir dam fokir miskinore sodka gorí di fela foribóu. Kiyá? Kurbani januar kinonor baade honó dóronor nofa hásil gorónnan kurbani gorónnalla jayes nái. Ar zodi kurbani januar íbar dut no duwe, tobe hámaha duwa forer. Eén óit fare yá, zemon dudor ulán fuli giyé goi, januar íba cóit gorér, eén óiye dé óile dut ín hámaha dui fela forer, eén óiye dé óile dut ínore dui felaibóu, dui felaiyóre ínore besi otóba giya ki goríbou, thiañ ún sodka gorí felaibóu fokir miskinore, ar noóile dut ín directly fokir miskinore bák gorí di felaibóu duiyóre. Ar zodi kurbani januar íba onor dudor maidé, ulánor maidé zaá dut asé, íine zodi honó dóronor ki nogoródde óile, ocánti nogoródde óile, otóba thaime bebaiththá, dóro, agami haliya, azinná kini ainnó, foóru ki óiye yá kurbanor, eén óiye dé óile íba cói farer, cói faredde óile córiyote hoódde, e dudor ulánor maidé ekka fanír cíthka diyóre, afatote dut ínore stop rakíyore, forottú zaiyóre kurbanir januar íba ki goríbo? Zoba gorái dibo. Zodi duwa no foredde óile duibar dorhar nái, faní taní diyóre afatoto bondó gorí rakíbolla cesta goríbo. Acá gorí eddúr óile buzí faijjé, zodi kurbanir januaror ulanor maze dud tákedde óile keén óibo de yían. Kessú maincé sual gorédde, hodún hodún maincé kurbani gorónor baade januar íba zoñrai baade kessú rokto bair ó de yá, rokto íinoré céfar niyote kessú maincé há. Íin há otóba botol bóri raké. Botol bóri rakíyoré oinno zagar maze, mani, oinno thaimor maze háibolla bóliyore estop gorí raké, mani zomai raké. Eén óiye de óile kurbanir januaror rokto íin ki há zaibou náki no zaibou? Mani, baiththá gorí hoitó sailé kurbanir januarottún ziín rokto bair ói, íinoré honókiye céfar niyote háite sadde óile hái faribó né náki no faribó? Kurbanir januaror rokto íin há no zaibó. Kiyá? Allaye Kuranor maze formaiyé dé, kurbanir januar ók, oinno januar ók, zoñronor baade ziín rokto bair ói espidor sáte, íinoré córiyotor bácar maze dome mosfuh bóli hoó. E rokto íin háram, rokto íin nafakú. Ziín zoñronor baade rokto bair ói, lou bair ói, íin córaan háramu, abar córaan kiyó onor nafakú. Tóile córiyotor maze yián kaidaye musallama diya, mani e hotágan foriskar asé dé, nafak jiníc loiyóre honó céfar niyote dawa gorá no za. Héndilla onor háram jiníc loiyóre dabai gorá no za. Etólla bóliyóre onor Kurbanir januaror rokto ziín bair óiye, íin zettór maze córiyotor maze háram, sáte sáte nafakó, etólla honókiye zodi céfar niyote kurbanir januaror rokto íin, lou íin zodi háibolla sar, otóba rakíyoré zoma rakí fore háito sadde óile céfar niyote, yían córiyot mutabek cómfunno háram óibo. Ei hísafe onor cúdu kurbanir januaror rokto no, ze honó januaroré zoba goráibar baade ziín rokto bair ói, iín córaan háram ó nafakó. Ei hísafe honókiye céfar niyote háite sadde óile yían becá-becí búl óibo. Etólla bóliyore añára foitték zone e dóronor onor ze ku akida, bedaat, añárar cómazor maze zodi ói táikke de óile, iínoré añára dobon goríbolla bóliyore aprán cesta goríyum, incálla. Allah añára beggúnoré e mozin amol gorí faribólla toufik dan gorouk. Kurbanir januar zoñráibar cómot maze onor hook zone át diyóre zodi hook zonor bol loiyóre januar íba zoñráito sadde óile, bismillah ki ekzone hoilé óibo, náki beggúnottún hoó foribó? Otóso córiyotor maze asé dé, honó januar zodi zoñráibar cómot maze zani fúni bismillah no hoó de óile, Allar nam no ló de óile, éttor maze januar íbar gusto hoónnan háram. Tóile ehón kurbanir januar íba zoñráibar cómot maze onor bismillah ki ekzone hoibo náki zedún dóijje bekkúnottún hoó foribó? Eén hoi zodi honókiye sual goríle, tar juab óilde, córiyote hoódde zedún hát bazaiyé zoñráibar cómot, foitték zonottún bismillah hoó foribó. Honókiye zodi bismillah éçe bútottún no hoó, éttor maze córiyote hoódde kurbanir januar íba bismillah sára zoñráiye fán óibo, zar harone kurbanir januar íba hálal no óibo, háram óibo hoór córiyote. Etólla bóliyore añára úñciyar tákiyum dé, kurbanir januar zoñráibar cómot maze muc dhoóñr bóli hoi, goru dhoóñr bóli hoi, bol no far bóli hoiyóre hook zone át diyóre zoñráito saidde óile, foitték zone bismillahi Allahu akbar, boro awaz ók, cóñça awaz ók, toloffuz gorí zubanottún bebohár goríyore añára kurbanir januaroré zoñráiyum, ar noóile ocúbida óibar 100% aconka asé. Etólla añára zoñráibar cómot maze kúbi hiyal goijjum. Ar zodi ekzone zoñrádde óile tó yían tó asé de asé. Bismillah, bismillahi Allahu akbar, hámaha hoó foribó. Allahu akbar no hoileyó bismillah ebba hámaha hoó foribó. Zodi no hoó de óile, zani fúni no hoó de óile, hotá búle zodi hoi felaiyé de óile, búle zodi bismillah no hoó de óile, éttor maze jaiz asé. Yían búl óiye de etólla bóliyore. Kiyá? Córiyotor maze búl hoódde yían maf. Boni Adamor búl hoódde yían maf. Zemon, córiyotor maze ruzar maze zodi búl gorí honókiye feththiya hána hái felailé ódde ruza ói zagói. Etólla búle bismillah no hoó de óile, éttor maze ki óibo? Mani jaiz óibo. Ar zodi zani fúni, tó beça kiyólla bismillah hoó foredde, en ten hoiyóre zodi bismillah bad di felaiyé de óile, otóba thatthai gorí zodi bismillah bad di felaiyé de óile, kurbanir januar íba hoónnan háram óibo. Etólla bóliyore Ahnafor moslok mutabek eri. Tóile ei hísafe añára kurbanir januar zoba goráibar cómot maze Allar nam bismillahi Allahu akbar kúb tahkikor sáte héyal goríyore hoibálla cesta goijjum incálla. 7 nombor sual óilde, hámela januar, yáni gaáin januar zodi honókiye kurbani dibálla kinné de óile, endilla januar loi kurbani doonnan jaiz óibo né? Dóro, uggúa gaáin sóol kinní, otóba uggúa gaáin goru kinní, otóba gaáin uth kinní, Endilla januar zoba gorónnan, kurbani gorónnan jayes óibo né? En zodi hoi honikka sual goródde óile tar juab óilde, córiyotor maze gain januar kiniyóre kurbani doonnan jayes asé, hono osubida nai. Ó hotá beci thulthuilla gain kinonnan yián ekkán makruh. Makruh de makruh, makruhe tanzihi. Temon beci háramot za de endilla makruh no, makruhe tanzihi. Tóile gain januar loi kurbani doonnan jayes, tobe beci thulthuilla gain óile ekká makruh. Tobe honókiya zodi endilla thulthuilla gain januar zodi kini félaiye de óile, éttor maze januar íbare zoba gorónor baade éçe bútore zibá só óibo, ibá zodi ziyata asé de óile, córiyote hoódde íbare ki do? Zoñrai do. Zoñrai donor baade gusto íin kurbani goróinnaye bák gorí loi faribó né? Gurustor gusto íin nofaribó. Kurbani goróinnaye kintu gusto íin hoónnan ítaralla háram. Keén goríbo? Gurustor gusto íin ó fokir miskinore ki gorí dibo? Sodka gorí dibo. Ar zodi eén goródde óile kiyá? Gurusto íba uá zoñrai no de rakí di. Rakí di félaiye. Rakí donor baade ekká muta taza amikká asé de tolla uá. Rakí donor baade kurbanor 3 din zibá asé íba guzori giyé goi, eén óiye de óile éttor maze gurusto íba dhoóñr gorók, otóba edduror rakíyore onor ziyata obostár maze otóba besiyóre thiañgún hare sodka gorí di féla foribó, onor fokir miskinore sodka gorí di féla foribó. Bahár surot gurusto íbar gusto kurbani goróinnaye hái no faribó, bolke íba fokir miskinore sodka gorí di féla foribó, zoñrai gusto bák gorí douk otóba thiañ di félouk. 8 nombor sual óilde, honó uggúa maincór uore kurbani wajib óiye? Yián beci important sual. 8 nomboror maze sual goródde, e sual loi beci dorhari sual. Añára e sual lore beci gorí share goríbolla cesta goijjúm. Yián añárar somazor maze beci onor ki asé, solasol asé. Yián ki hoilé, honó uggúa maincóttun dóro, eçé decór maze, Bangladecór maze kurbani wajib óiye. Íbar uggúa fua bidecór maze asé, otóba íbar uggúa bái bidecór maze asé, otóba íbar uggúa hála bidecór maze asé. Íbaye íbar fokkóttun kurbani adai goittó sailé faribó né? Mani, bafor kurbani fuaye adai goittó sailé faribó né? Bafor kurbani onor ki hoó de zerfuaye adai goittó sailé faribó né? Endilla zodi honókiya sual goródde óile, éttor maze íbar juabore añárattún kúb cúndor gorí fúna foribó. Kurbani baforgán fuaye kintu tái adai gorí faribó, faribó de asá, kintu bafottún ejazot lowa foribó. Bafottún ejazot lowa foribó, keén hoó foribó? Abbu, aññí tuáñr fokkóttun, tuáñttún ze kurbani ekbarot wajib óiye, aññí tuáñr fokkóttu óiyore tuáñr kurbanigán adai gorí félair, eén hoiyóre bafottún ejazot lowa foribó. Zodi honó uggúa maincé endilla ejazot sára zodi kurbani gorí félaiye de óile, éttor maze córiyote hoódde, ó bafor kurbani yián adai no óibo. Bafor kurbani yián adai no óibo. Kiyá? Ejazot no loi de tolla. Ó hotá yián tukkán cóñço mikká céra asé. Yián óilde ki, honókiya endilla fottek bosór bosór, onor e óite 20 bosór foijjonto bafor kurbani fuaye bidecóttu tái adai goré de. Eén óiye de óile, endilla zodi fottek bosór gorí gorí naga, onor baf sára zodi bosór bosór gorí gorí aiyé de óile, zodi atikká 1 bosór zodi bafottún ejazot no loileyo, kurbani yián ki ói zaiboi? Adai ói zaiboi. Endilla uggúa cér bair goijjé muhaddisine keram ókkole. Bahár surot óile kurbani arek zonor kurbani arek zone adai gorít faribó, faribó de asá ejazot laibo. Yiántun arekkán hotá óilde, fua bidecót asé, fuattúno kurbani wajib. Bafe decót asé, bafottúno kurbani wajib. Fuaye zodi bafor kurbani adai goittó sádde óile, éttor maze fuaye adai goríbo de asá, fuargáno adai gorá foribó. Baforgán adai gorír bóli hoilé, eçé goru uggúa diyé de mane baballa, eén hoiyóre bafor namor maze adai goijjé, kintu fuargán tái giyé goi, eén óiye de óile fua kobira gunár mustahek óibo. Bahár surot, baforgán adai goittó sádde óile, baforgán bafolla gorá foribó, fuargán fualla gorá foribó, kiyá fuattún kurbani wajib óiye de tolla bóliyore. Honó uggúa maincé areggúa maincólla kurbani wajib goittó sár, ze manúiccúattu kurbani wajib no óiyo. Dóro, uggúa maincé, dóro, fuaye bafolla bóli ek borat kurbani goittó sár, otoso bafottún kurbani wajib no óiyo. Eén óiye de óile fuaye bafolla kurbani adai goríbolla bóliyore bafottún ejazot loibar dorhar nái. Iín bafottún wajib óile ejazot loonnan dorhar de. Bafottún zodi wajib no, baf ene ki hoó de, onor sábabik manúic, íbattún kurbani wajib no óiyo. Tarfore yó fuaye ki gorédde, bafolla ekkán sóabolla bóliyore kurbani adai gorédde, eén óiye de óile nofoli kurbani adai goittó sádde óile bafottún ejazot loibar honó dorhar nái. Ó hotá, ónor fúnaile bála, nofúnaile honó osubida nái. Tóile buzá giyé de yíanottún, baf mara giyé, bafor namor maidé ek borat kurbani gorá zaibou. Maa mara giyé, maar namor maidé ek borat kurbani gorá zaibou. Otóso ítara mori giyé goi, ítarattú kurbani wajib óon, yían sual uddá no aiyér. Tar baade yó tarálla ek borat kurbani goríle honó osubida nái. Bafor koborot sóab foóñsibólla, maar koborot sóab foóñsibólla. Éi hísafe hotágan onorá kúb cúndor gorí fúniban. Yían óilde ki, tuáñr baf mori giyói, tuáñttún ehón wasaat asé. Tuáñr bafolla bóliyoré nam diyoré, bafor namor maidé ek borat kurbani goró. Tuáñr baf foijjonto sóab ín foóñsibou, maalla sóab foóñsibou, dadalla sóab foóñsibou, nanalla sóab foóñsibou. Éi hísafe moroiyar namor maidé kurbani zodi honókiye goittó saádde óile honó osubida nái. Otóba duniyait asé, kurbani wajib noó deri tuáñr bafottún, tarforé tuáñr bafolla bóli tuáñttú foicá fori asé, ek borat kurbani goró, honó osubida nái, baforé fúnaile yó faribá, nofúnaile yó faribá. Kiyá? Sóab doinna Allah, fiúrar feñth goráni buzé de Allah. Éi hísafe nofúnai goríle yó Allah sóab ín tuáñr bafor ekauntor maidé zoma gorí di félaibou, honó osubida noóibou. Acá gorí eddúr óile buzí faijjí. Uggúa báiye sual gorédde, kurbani har uore wajib óibou? Yáni kurbani wajib óibolla ki ki corto asé? Tóile báiyor juab óibo de, kurbani wajib óibolla bóliyoré hokkán corto asé. Ér bútottún ek nombor corto óilde onor musolman ówa foribó. Tar mani tóile kaferor uore kurbani wajib noóibo. Musolman ówa foribó ek nombor. Dui nombor or maidé akel ówa foribó. Mani akolmon ówa foribó. Fool noówa foribó. Tar mani foolor uore kurbani wajib noóibo. Tóile tin nombor or maidé balek ówa foribó. Nabalekor uore kurbani wajib noóibo. Sair nombor or maidé onor mukim ówa foribó. Musafer noówa foribó. Tar mani tóile musaferor uore kurbani wajib noóibo. Yar baade fañs nombor or maidé onor azad ówa foribó. Gulamor uore kurbani wajib noóibo. Añí hotá yá buzái faijjí né hoinní fari tóile yá. Foriskar bácai hoitó sailé onor ek nombor or maidé musolman ówa foribó, kafer óile kurbani wajib noó. Dui nombor or maidé akel ówa foribó, foolor uore kurbani wajib noó. Tin nombor or maidé balek ówa foribó, gura fuaindor uore kurbani wajib noó, nabalekor uore. Tóile sair nombor or maidé mukim ówa foribó, musafer noówa foribó, musaferor uore kurbani wajib noó. Fañs nombor or maidé gulamor uore kurbani wajib noó, azador uore kurbani wajib de, tar mani tóile azad ówa foribó. Sói nombor gán mein corto. Yían óilde ki, uggúa manúic musolman, thík asé, buzí faillám. Abar sáte sáte akel ó, yíano buzí faillám. Sáte sáte abar balek ó, yíano buzí faillám. Yar baade zaiyóre mukim ó, yíano buzílam. Yar baade zaiyóre azad ó, bekkín thík asé. Kintu nesabor malik noó, ene dile kurbani wajib noóibo. Tóile ziín corto hoóir, iín bekkín eksáte faa za foribó. Tóile uggúa manúic akel ó, balek ó, azad ó, onor ki hoó de mukim ó, yar baade zaiyóre onor balek ó, iín bekkín thík asé. Tobe nesabor malik noó dile kurbani wajib noóibo, nesabor malik tóile hámaha ówa foribó. Tóile nesabor malik hoódde hoddúr? Eén hoilé honókiya nesaboré bák goitté zaiyóre tin báke bák gorá za. Ek nombor or maidé manúic ókkolóttun sombotti córno tákit fare, dui nombor or maidé sombotti candi táit fare, yáni rufa táit fare. Tin nombor or maidé nogod thiañ táit fare, kec thiañ táit fare. Eén óiye de óile onor córno táile, hodin táile kurbani wajib óibo de yá. Eén zodi honókiya sual goródde óile, éttor maidé onor córno táa foribó de 7.5 tula. Córno táa foribó de uggúa manúicottú kurbani wajib óibolla 7.5 tula. Tóile 7.5 tula córno táile kurbani wajib óibo de asá ek bosór guzara noforibó. Yíanottún uggúa manúicottún bicí búl ói zagói yá. 7.5 tula córno asé añáttun, kintu ek bosór no guzore. Ó zakat wajib óibolla bóli 7.5 tula córno táile no, ek bosór guzori za foribó. Zibáre Arobi bácar maidé hawlana hul bóli hoó. Tóile kurbani wajib óibolla bóliyoré ek bosór guzara noforibó, cúdu matro 7.5 tula córnor malik óile óibo. Yíanottún uggúa mone mone sual ait fare de, 7.5 tula hoilé toó Ruáingga maincé nobuzé. Kiyá? Tula hoó de íba Ruáingga maincé bebohár nogoré. Ruáingga maincé bebohár goré de thigel. Tóile thigel óile, ho thigel óile kurbani wajib óibo de? Eén hoi zodi honókiya sual goródde óile taré juab diya zaibó de, thigel óile 5 thigel 4 ana zodi honókiyattún córno táke, íbar uore kurbani wajib óibo. 5 thigel 4 ana. Kiyólla? 5 thigel 4 anaré zodi tula banadde óile 7.5 tula bone de. Bolke 5 thigel ful 4 ana no. 5 thigel 3.5 ana, prai 4 ana. Eddúr zodi óiye de óile 7.5 tula bone. Tóile thigel hísafe hoódde óile 5 thigel 4 ana, tula hísafe hoódde óile 7.5 tula córno táke de óile manúic íbar uore kurbani wajib óibo, ek bosór guzori za noforibó. Yíanor mani óilde honó uggúa manúic zodi kurbanor 3 din, 3 dinor bútottún zodi 10, 11, 12, 3 dinor bútottún zodi ze honó thaimor maidé 7.5 tula otóba 5 thigel 4 ana córnor malik óiye de óile, íbattún ehón ehón kurbani wajib óibo. Ehón ehón kurbani wajib óibo. Yá ekkán hotá. Tóile rufa óiye de óile keén óibo? Rufa óiye de óile 52.5 tula rufa táa foribó. 52.5 tula mani 50 tula bade abar 2.5 tula eri. 52.5 tula zodi honókiyattún rufa asé, eén óiye de óile íbattúnou kurbani wajib. Ek bosór guzara noforibó. Tóile rufar gán óilde dur. Ar zodi uggúa maincóttun thiañ asé, thiañ hodún zoma táile kurbani wajib óibo? E hotágan añárattún bicí dorhari hotá yá. Yián óilde ki, honó uggúa maincóttun thiañ zoma asé. Thiañ zoma asé de hoddúr, hodún thiañ táile íbar uore kurbani wajib óibo? Eén zodi hoódde óile, ettór maze hoó zaibó de, hoóde thiañ zoma táa foribó de rufar foriman. Rufa hoddúr? 52.5 tula rufar foriman zodi thiañ asé de óile, tar mani edún thiañ asé íbattún, ze thiañgún 52.5 tula rufa kina zaibó. Ze thiañ loiyóre 52.5 tula rufa kina zaibó. Eén óiye de óile íbar uore kurbani wajib óibo. Yián to arekkán hotá, cóñço mikká hotá yián óilde, 52.5 tula rufa kina zaibó de edún thiañ hájote asoliyattún bare baráiya ówa foribó. Mani, ziín noóile tuñí soli farór, endilla ówa foribó. Ziín noóile tuñí soli farór, endilla ówa foribó. Mani, tuáñttú 52.5 tula rufa kini fare de edún thiañ asé de eri, kintu tuáñttú agami haliya beínna hóros uggúa asé de gura 50,000 thiañ. Eén óiye de óile ettór maze kurbani wajib noóibo. Kiyá tuáñttún hájote asoliya, haliya beínna 50,000 hóros óibo, foóru 40,000 hóros óibo. Eén óiye de 3 dinor bútore tuáñttú ín bekkún hóros ói zaibói. Eén óiye de óile ín sára abar soliyó nofaró, tuáñttú hámaha hóros gora foribó 3 dinor bútore. Eén óiye de óile ettór maze thiañgúnor uore kurbani wajib noóibo. Ó hotá, thiañ zoma asé, zuún tuáñttún temón bicí ehón afatoto kurban foijjonto dorhar nái. Eén óiye de óile ettór maze 52.5 tula rufar foriman zodi óiye de óile thiañgún, ettór maze íbar uore ki óibo? Kurbani wajib óibo. Ehón areggúa sual. Hoóde huzur, thík asé. Añáttun kessú rufa asé, 10 tula rufa asé, añáttun 10 tula rufa asé, abar kessú thiañ asé, 1 lak aník thiañ asé. Dunúan milaidde óile ú rufa 52.5 tula kina fair. Mani, 10 tula rufa asé, aró 52.5 tula óibolla bóliyore añárattún lagedde onor 42.5 tula lager. 42.5 tular rufa kini fare de edún thiañ asé, untú asé de 10 tular rufa. Eén óiye de óile kurbani wajib óibo né? Hoóde kurbani wajib óibo. Bahár surot, kessú thiañ asé, kessú rufa asé. Dunúgún milai zodi 52.5 tular rufar foriman ódde óile, ettór maze kurbani wajib óibo íbar uore. Areggúa sual. Uggúa maincóttu kessú córno asé, ar kessú rufa asé. Ettór maze kurbani wajib óibo né? Córno asé de 7.5 tula foriman no, rufa asé de 52.5 tula foriman no. Eén óiye de óile ettór maze córno ar rufa dunúgin milaiyóre zodi 52.5 tular rufar foriman óiye de óile ettór maze kurbani wajib óibo. Ettór maze yó kurbani wajib óibo. Uggúa maincóttun córno asé. Córno asé de asá, manúic íbattún 10 ana córno asé de matro. 10 ana córnor dam ehónor thaimor maze milaité sailé prai 2 lak thiañ. 2 lak thiañ. 10 ana córnor maze 2 lak thiañ. 1 ana córno ehónor thaimor maze 20,000 thiañr dóre. Eén óiye de óile 10 anar maze 2 lak thiañ. Toi 2 lak thiañ diyóre zodi 52.5 tula rufa kina fadde óile, íbar uore kurbani wajib óibo né? Eén hoi zodi honókiye sual goredde óile, taré juab diya zaibo de, manúic íbattún 10 ana córno asé de, rufa zettón nái, thiañ zettón kec nái, íbar 10 ana córno íinoré besi, onor rufa kina zadde óile, ettór maze kurbani wajib óiye hoiyóre íbaré mojbur gorá no zaibo. Kiyá? Íbaye hodún hoctho gorí, zerfua uore dibálla bóli hoiyóre 10 ana córno honó boitta zuraiyé de. Ehón zodi íbattún kurbani diya forer hoilé dua, íbattún ín córno hodún besi hoiyóre kurbani diya forer diya. Eén óiye de óile íbattú kurbani diya no foribó. Kiyá? Éçe mazé zodi onor 5 tula otóba 10 tula zodi rufa táito óile milaiyóre kurbani diya foitto de uwá. Otóba córno 10 ana ínor fúañti zodi onor 20,000 thiañ táito ba 50,000 thiañ táito, milaiyóre kurbani diya foitto de. Yá asé de sáda córno, góror maze eggúa thiañ yó nái, onor 1 ana rufa yó nái, kessú nái, cúdu matro córno gín asé. Agami haliya ítarar maze gour ham goitto no zadde óile ki gorí no faribó? Soli no faribó. Eén óiye de óile 10 ana córnor harone íbar uore kurbani wajib no óibo. Eddúr foijjonto añí acá gorí hotá buzái faijjí. Uggúa báiye sual goredde, ze honó uggúa maincóttun 52.5 tula rufa yó nái, 7.5 tula córno yó nái, 52.5 tula rufa kini fare de edún thiañ yó nái. Tobe kessú sóol moól thiañ asé, íin loiyóre zodi kurbani goittó saádde óile, córiyote kurbani goríbolla íbaré ejazot der né? Eén hoói sual goijjé de báiye. Báiyor juab óilde, íbaye kurbani goittó saádde óile asé de íin loiyóre thaim azi goittó sailé ocúbida nái, mustahabi turor uore íbaye suab faibo, kurbanir suab faibo. Tobe e manúiccúar hañsé añár fokkóttun ekkán mesej zaibo de, yían óilde íbaye kurbani kiyólla goredde yían saá zaibo. Ibá kurbani gorédde, ene ibár uore kurbani wajib no. Tar mani 52.5 tular rufa nái, 7.5 tula córno nái, onor 52.5 tular rufa kina za de edún thiañ yó nái. Tarfore ibá kurbani kiyólla gorédde yián saá zaibo. Ibá kurbani kiyólla gorédde mani, ibá e gaga to uggúa goru kini no farer, gaga uggúa sóol no kini, uggúa onor ki hoó de goru maide sát baratot goille de. Ibá e zodi niyot endilla gorédde óile yá, añí nesabor malik noóile ki óiye? 7.5 tula córno nái diri, 52.5 tula rufa nái diri, edún foriman thiañ nái diri. Tobe añár fuainnún haró muá dóribo. Ei hísabe 10,000 thiañ di uggúa barat goríle keéne yó fuainnún hái faribo? Fuainnúnor gusto hábaibolla hoiyóre zodi kurbani gorédde óile, ó ar só barat ola asé duwa. Goru uggúa maide aró só barat nái, e só barat borbad zaiboi, itar gán ó borbad zaiboi, ezzonor uddá kurbani no óibo. Kiyá? Ibá e kurbani goijjé de Allaré razi goríbolla no, fuaindór gusto hábaibolla goijjé de uwá. Etólla mustahabi turor uore kurbani goríle úñciyar. Úñciyar ki? Niyot ki? Allaré razi goríbar niyot táka foribó, keén no ówa foribó de? Mani fuain sáindore hábaibolla, maincór córmottún basibólla, keén? Goto bosór hotí tarot kurbani goijjíl, e bosór kiyá no goilló? Eén hoiyóre córme torme gorédde, eén óiye de óile tuáñr gín ó borbad zaibo, ó só barat ó borbad zaibo. Etólla mustahabi turor uore kurbani goríle úñciyar, niyotoré kúb foriskar gorá foribó. Acá gorí añár báiye buzí faijjé. Ar uggúa báiye sual gorédde, ek góror maide miya bibi duizon, ítara duní zonottún kurbani wajib. Duní zonottún kurbani wajib. Bouwóttu kiyólla kurbani wajib? Íbare anibar cómot maide 8 tula córno diyóre ainné de. Tóile 7.5 tula óile aró adá tula beci asé íbattún. Tóile abar zamair uore kiyólla kurbani wajib? Íbattún thiañ foicá beci asé, ene tene kurbani wajib. Ene de óile dunú zon miliyóre ek barat dile óibo kurbani, náki duizonottú dui barat diya foribó? Beggúa kúb cúndor sual. En hoi zodi honókiye sual goijjé de óile, añár báiye zibá sual goijjé, bái íbar juab óibo de, onor ítarattún duizonottún dui barat kurbani gorá foribó. Kiyá? Milkiyot bec kom. Kiyólla? Bouwor córno ziín asé, iín zamaiye ejazot sára hái no fare. Kiyá? Iínor malik bou de tólla bóliyóre. Onor zamair thiañ iín bouwe ejazot sára hái no fare. Kiyá? Iínor malik zamai de tólla bóli. Tar mani tóile zar zar milkiyot talla talla síra, zar zar malor malik tete. Ei hísabe kurbani yó zar zar gán tattú síra síra gorá foribó, taró foribaror maide miya bibi duní zonottún dui barat kurbani gorá foribó. Duní zon mili ek barat goittó sailé no óibo. Acá gorí añár báiye hotá gán buzí faijjé. Ar uggúa báiye sual gorédde, hóde huzur, añáttu thiañ asé. Thiañ asé de asé, thiañ añár gún benkor maide otóba oinno bikacor bútore. Ehón thaimor maide idor forikká, onor benk beci thaith ónor harone benkottún thiañ gún nelona cómbob noór, otóba bikac walaye cash out goríbolla honókiye razi noór, bekkín jam ói zonor harone. Zar harone añí thiañ nelai no farir. E surote añár uore otoso kurbani ebbar no, duibar wajib. Edún thiañ asé. Ene de óile añí afatoto kurbani gán honókiyattún 1 lak anir thiañ tani loi ba 2 lak anir thiañ tani loiyóre uggúa goru kiniyóre ba uggúa moc kini kurbani goittó sailé añár kurbani gán adai óibo né? Báiyor juab óibo de, honó ocubida nái, tuñí thiañ ehón nelai no faródde eri, idor fore benk free ódde óile tuñí thiañ ehón nelai faribá to. Ei hísabe honókiyattún thiañ kessú tani loiyóre tuáñlla bóliyóre kurbani gorí felonnán tuáñr uore wajib. Acá gorí añár báiye buzí faijjé hotá gán. Ar uggúa báiye sual gorédde, honó uggúa maincé uggúa gorur maide sát barator maide ek barat loiyóre gólibolla sar. Ene de óile éçe bútottún honó uggúa maincór onor income zodi, sát zonottún honó ekzonor income zodi háram torikaye income óiye de óile, mesalor turor uore, for example, uggúa maincé tablet bebca goré. Tablet bebca goronnán háram de yían córiyotor maide honó cóndo nái. Tóile tablet bebcar thiañ gún loiyóre zodi sát zonottún ekzon óiye de óile, éttor maide baki gúnor kurbani somporke keén óibo? Córiyote hoódde baki gún só zonor kurbani yó borbad zaibói, uite tablet bebcayi ítarar fúañti córik ónor harone. Tar mani buzá giyé de tóile sát zonor bútottún ze honó ekzonor ba dui zonor income zodi hárami torikaye óiye de óile, hámaha tablet bebca no. Dóro uggúa maiyafuaye kurbani gorédde, íbaye zena gorí goríyore. Mesalor turor uore, íbaye bútore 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 zena goré, ekzonor loi zena goré de 5,000 thiañ dóre. Ene ene íba ful tuañ gorí giyé goi. Íbaye dóre añáttu kurbani wajib óiye kurbani gorér. Íbar hamani to ki? Hárami torikaye óiye. Tóile maiyafua íbar fúañti ar só zone kurbani goillé óibo né? Só zonor uore no óibo, íbar gún háram ónor harone. Acá gorí e hotá gán añár báiye buzí faijjé. Ji. Ar uggúa báiye sual gorédde, kurbani gorónor baade gusto híinore ki añára bekkín hái felaiyum, náki gorib gurubare bekkín bák gorí diyum, náki kessú hái faijjum ar kessú bák gorí diyum? Eén hoiyóre sual gorér. Báiyor sualor juab óilde, kurbanir gusto íin nize hoónnan jayes asé, honó ocubida nái, hái faribó. Tobe mustahab óilde, ónor kurbanir gusto íinoré kessú gorib gurubare dibo, ar kessú nize háibo, ar kessú attiyo sózonoré dibo. Yahá tok ke añárar murubbi ókkole endilla goríyoré torika deháiye dé, kurbanir gustoré tin bák gorí félaibo, tin bák gorí dui bák góror maze aníbo, kintu dui bákottún kessú attiyo sózonoré dibo, ar ek bák éçe rakí aibó. Íinoré cómazor fokkóttun iccá mutabek gorib gurubare ze nizaiyóre zetará kurbani nógoré, ítararé bák gorí dibou. Torika ibá murubbi ókkole zibá goijjé ibá bicí cúndor, eçé honó dóronor ar sual notáke. Etólla bóli kurbanir gusto eéne nize hái fare, tobe gorib gurubare yó kessú bák gorí doonnán mustahab. Zodi honókiya bekkín ekkuwar hái félaiye, honókiyar ek thukuçá dó nóde, eéne óide óile honó ocúbida nái, ói zaiboi, tobe ibá mustahabi sóab nófa, eéne bodúa. Ó hotá bekkín hoónnan háram eén noó, háram nóoibou. Hái félai faribóu, tobe hoónnan bohíli óibou deri. Éi hísafe gorib gurubare kessú bák gorí dile yían afdol, yían mustahabi sóab faibóu manúic íbaye. Ar uggúa báiye sual gorédde, honó uggúa maincé uggúa gorur maidé sát borator maidé ek borat loiyóre gólibolla sar. Eéne óide óile éçe bútottún honó uggúa maincór onor inkom zodi, sát zonottún honó ekzonor inkom zodi háram torikaye inkom óiye dé óile, mesalor turor uore, for example, uggúa maincé theblet bebca goré. Theblet bebca gorónnan háram de yían córiyotor maidé honó cóndo nái. Tóile theblet bebcar thiañ loiyóre zodi sát zonottún ekzon óiye dé óile, éttor maidé bakigúnor kurbani cómporke keén óibou? Córiyote hoódde bakigún só zonor kurbani yó borbad zaibói, uite theblet bebcayi ítarar fúañti córik ónor hárone. Tar maáni buzá giyé dé tóile sát zonor bútottún ze honó ekzonor ba dui zonor inkom zodi hárami torikaye óiye dé óile, hámaha theblet bebca noó. Dóro uggúa maiyafuaye kurbani gorédde, íbaye zena gorí goríyoré. Mesalor turor uore, íbaye bútore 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 zena goré, ekzonolla zena gorédde 5,000 thiañ dóre. Eéne eéne íba fúl tuañ gorí giyé goi. Íbaye dóre añáttu kurbani wajib ói kurbani gorér. Íbar hamani to ki? Hárami torikaye óiye. Tóile maiyafua íbar fúañti ar só zone kurbani goillé óibou né? Só zonor nóoibou, íbar gún háram ónor hárone. Báiye hoitó saádde, accá, aññí to kini gorí nofari, íbaye ze hárami hamani loiyóre kurbani gorér, jiníc yían aññí hoói nofari. Eén zodi hoói honókiya báiye sual gorédde óile añár báiyor juab óibou dé, onottún sát zonniya borator maidé gólibar agottún onor sulsira risas gorá foribóu. Mani, kúb beci toftic gorá foribóu, tuaca foribóu, ítar hamani hondilla, ítar utsó ki, íte kibábe ki gorédde jiníc ínoré, onor kurbani gorédde thiañ aiccé hontún, tuáñttu gom gorí saá foribóu. Saáiyoré risas gorí tuáñttu kurbani ín gorónnan tuáñlla bóliyoré wajib. Tuáñr sát zonor bútottún honó ekzonor hamani honó háram asé né, tuáñlla bóliyoré talac gorónnan tuáñlla bóli wajib. Etólla aññí ekkán mocora dim dé onoráre, onoráttun zodi endilla sát zonniya kurbani goríbar cómot maidé honó ekzonor hamani maze cóndo óiye, otóba tuaite tuaite endilla forickar honó zaga nofódde óile, éttor maidé uggúa sóol aníyoré zargúa te síra gorónnan sobse afzol kurbani. Kiyá? Eçé sát zonor bútore dilor malik to Allah, honó ekzonor dil tera óiye dé óile bekkúnor gín borbad zargói. Etólla bóliyoré sulsira risas gorá foribóu. Risas goríyoré, toftic goríyoré, bála faiyé dé óile goijjúm, ar noóile zargúa te síra hísafe uggúa sóol kurbani gorí felaiyúm, endilla gorí goillé boóut bála óibou. Ebbe las nofaródde óile onottún jiníc yían kurbani onor zeçé goillílan, kintu neiliyóre ar mikká thenés sóri zagói foribóu tuáñttún. Tarfore yó undi córmo gormo gorí felaiyé dé beça, eén hoilé noóibou. Etólla bóli aññí hoiyúm dé báiyain dé, zetará sát zone mili kurbani gorér, éçe zodi honókiya thiañ hárami de yían tuñí zano, tobe sók córom muk córom nái né bái, eén hoóiyoré tarfore yó córme torme kurbani gorí felaiyó dé óile tuáñr kurbani noóibou de yían honó cóndo nái. Etólla ebadotor maidé córom bad di felaibán, bad diyoré ki goríban? Yíantu neeli zagói foillé neeli zaibangói, ar noóile ítar niyot kibábe sóiyi gorá foribóu ítare cíkai diyoré niyotoré sáf goríbolla bóliyoré fottíek zonottún cectha gorá foribóu. Acá gorí añár báiye sáf goríyoré buzí faijjé.